Ал енді қазақ халқыма айтпағым, күш бірлікте бірлік бар жерде тірлік бар. Бәріміз жиылып қана мына шірген жүйені ауыстыра аламыз бейбіт түрде. Айтпегенде біз бір-бір деп соттай береді, қысым көрсете береді. Бәріміз жиылайық, бірлесейік. Шындап келсек, біз мына сияқты көгалып, жарақаттанып, қолымызды кестіріп, көгалап, қойдай көгалап болмайтын едік. Сіздер көп болсаңыздар, сепкеде байланбас едік. Белсенділерді соттамасын, өлтірмесін десеңіздер, қатарымызға қосылыңыздар. Назарбай режимін бейбіт түрде ауыстырып, ұйқымыз тыныш, жұмысымыз бар, дамыған елдерден асып түсетін ел болуға атсалысайық. Аман сау болыңыздар. Алға Қазақстан!